Eda sa baci veikidavaki tale tiko ena tiki ni gauna oqo ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Keitou sa baci vakatetea tale tiko yani na vakabula vei kemuni na taci keitou ena veivanua cava ga e yacova tiko yani na voqa ni domo oqo. Noda yasana e 14 ena veitikotiko vakaturaga vei kemuni na noda iliuliu vakavanua. Ni sa bula vinaka saka. Bula vinaka na iliuliu ni veiyavusa, veimataqali kei na veitokatoka. Vei kemuni na iliuliu ni veivuvale, radini vale vaka kina vei kemuni na gone. Vinaka saka na bula. Ni bula vinaka na itokani, na vakalesilesi vakamatanitu. Ni biu vanua tiko mai, biuta tiko na matavuvale, noda veidelaniyavu ena veikacivi ni veiqaravi me baleta na noda matanitu lomani. Keitou kaya ke ni bula vinaka. Ke so e sotava tiko na dredre ena veivanua ni veiqaravi voli kina, sa neitou masu tiko me vukei kemuni na Kalou. Ke so e tauvimate tiko na tiki ni gauna oqo, eda veisemati tiko na vatavata oqo na Hope Channel Fiji. Keitou sa kidavaki kemuni tiko ka vakanuinui vinaka tiko yani ni na veisotavi na Kalou ena draki ni bula e vauci keda tiko ena gauna oqo. Kemuni na taci keitou ni sa vakatikotiko na taudaku kei Viti, ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na vakanananu lesu tiko mai ena noda vanua. Drau sa bula vinaka na itokani. Vinaka vakalevu sara na vakaiotaki ni nodatou mai sota nikua me mai vakarogotaki na ilalakai ni lesoni lima ena vula tolu oqo. Vakadua tale vei kemuni na taci keitou na ivavakoso lotu vaKarisito kei kemuni na kena dauniveiqaravi, ni sa bula vinaka. Gauna oqo sa kerea me dua na noda masu. Masta Samu, kerekere me sa dua na noda masu. Na, ni yalo sobu na gauna eda vei noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka vei kemuni na siga nikua. Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni rawa ni dau sikovi keimami tiko ena veigauna ni neimami veiwasei Turaga. Emeni. Mo ni dau vosa vei keimami ka vakananumi keimami Turaga, me rawa ni vakarautaki tiko na bula oqo Turaga, ni waraki tiko na nomuni lesu mai. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na nomuni tamata. Na vuna cava ga ra vakarorogo tiko kina na siga nikua Turaga, keimami sa taunaka na nodra bula vei kemuni. Ni vukei keimami Turaga, keimami sureta na nomuni Yalo Tabu me na liutaka na veitalanoa oqo Turaga. Emeni. Ena vakabibi Turaga na kena veiwaseitaki na nomuni vosa, keimami sa sureta na Kalou na Yalo Tabu Turaga, ko i kila duadua ga na ka tito me baleti kemuni. Ena rawa ni veiliutaki tiko Turaga ena neimami veitalanoataka tiko Turaga na nomuni vosa. Sega tale ga keimami masuta ena yaca dua ga Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Lesoni lima, dua na iulutaga vinaka. Ulutaga momona, ratou kaya eso ulutaga warumisa, ulutaga tale ga ni veivakararamataki, e yavutaki tiko kina na noda veitalanoa nikua. E kaya tiko na kena rorogo, na iwalewale ni kena vulici na iVola Tabu. Se na vulica vakacava na iVola Tabu. Koya oqo, so vei keda, so beka ra dabe tiko mai qori. Dau wili Vola Tabu, toro ga e 5, 10 na miniti ke balavu, sa cava? Sa via moce. Sega ni moce baleta ni da sa wawale. E moce wale ga baleta ni sega ni vakaibalebale vei keda na veika eda wilika tiko. Na ulutaga oqo eda na sasaga tiko kina me da veivukei, vica na gaunisala e rawa ni vakayagataki me da vulica kina na iVola Tabu. Tiki ni Vola Tabu na yavutaki tiko kina noda veitalanoa, kemudrau na turaga. Aisea 55 na tikina e 11, vei kemuni na tiko mai vale, ke tiko na peni kei na pepa, nuitaki ni sa rawa ni volai tiko. Vei kemuni na vodo tiko na lori vakaitaukei, ni sarasara tiko beka ga mai na nomuni talevoni, sa nuitaki ni na rawa ni na qai laurai vakamalua na veitiki ni Vola Tabu eda na veitalanoa kina. Qasenivuli, sa laurai? Au sa wilika yani, e? Mai. Aisea 55, tikina e 11, ena vaka tale ga kina na noqu vosa, kau sa vosataka yani, ena sega ni lesu tale wale vei au. Ena vakayacora mada ga na ka kau sa vinakata, ka dau caka yaco ena ka kau a tala kina. Na ka, na ulutaga sa oti tou a veitalanoa tiko kina, na vosa ni Kalou, e? Na vosa ni Kalou, koya na vosa, koya e cavuta na Kalou i vei? Gusuna. I gusuna. Koya tou sa raica tiko maca sa oti, e Seleiwau, e Bukawaqa, e Sovu. E Tukituki, e Sovu, Malakai, e Wai, Kakana. E Kakana, e Cina, e? Koya, vei keda na mu sema tiko mai na macawa sa oti. Kevaka sega, ni rawa ni lesuva tale na ulutaga na macawa sa oti, ena rawa ni, se cava beka na yacana, Facebook page, se YouTube ni Hope Sabbath School Fiji, ni lai raica kina lesoni va, ena tiko kina na veitalanoa ya. Na vosa ni Kalou, na vosa e cavuta na Kalou i gusuna. Na iVola Tabu, na kena mai volai ena ivola na veika e tukuna na Kalou, ka ivola italanoataki tiko kina na ka era cakava na tamata ni sa vosa na Kalou. Ke ra caka vinaka, era talairawarawa, kauta mai na kalougata. Ke ra talaidredre, e cava? Kauta mai na leqa, e? Ka e tukuna o Paula, matai ni Korinica 10, 11. E volai tiko oqo me vakananumi keda. 13, o keda sa yacovi keda na cava? Na vakataotioti ni veigauna. Okay. Liuliu ni vuli, au wilika tale mada na tikina oqo me tokona wale ga na ka tou sa wilika oti, e? Ka e tiko vaqo na Suka ga i Muri Vakalailai, Aisea na kena wase 45, tikina e 21 ki na 23. Sa i au ko Jiova se segai? Ka sa sega e dua tale na Kalou, sa i au ga. Na Kalou yalododonu kei na iVakabula. Sa sega e dua tani tale, ko i au ga. Dou golevi au mai, mo dou vakabulai na iyalayala kece ga kei vuravura, ni sa i au na Kalou, ka sa sega e dua tani tale. 23, au a cavuti au niu sa bubului, sa lako yani mai na gusuqu daudina na vosa. Ia ena sega ni lesu mai, ena tekiduru vei au na duru ni tamata vakayadua ga, ena vakatusai au na yame ni tamata kece ga. Emeni, emeni. Totoka tiko na vakasama ya, de kevaka e so se qai toro qo na nona iVola Tabu, se so sega tiko na nona iVola Tabu. De so sega ni matau tiko na wili iVola Tabu, ka sega ni kila me vulica vakacava na iVola Tabu. Na veitalanoa oqo keitou na sasaga tiko kina ena so na veitalanoa na lailai kei na kena ivakaraitaki me rawa ni da vukei kina, e? Rau na vakaitavi vakalevu tiko kina na Turaga. Okay, matai ni vakasama, au a kaya tiko na macawa sa oti, ko na iVola Tabu, e? E vica tiko na tutuna? E va. E va. Dua, rua, tolu, va, e? E rua na babana. Au sa kaya, matai ni tutuna, de vinaka mo dau solia na gauna mo wili iVola Tabu. Wiliwili. Karua ni tutuna, e tukuna tiko o koya, vaqaqa, se cakava na nomu vakadidike. Vosa vakaperitania e tukuna o koya research. Read, research, vaqaqa. Koya oqo, you meditate, se o vakanananu, vakanananu tiko kina. Sa qai yaco mai na kena gauna, e tukuna vaqo o koya memorize, saga mo katona nomu vakasama. So na kena ivukivuki keitou na vulica nikua. Nanuma, vulica vinaka e dua na babana me baleti iko ena nomu bula vakayalo ni veiwekani kei na Kalou, kei na ikarua, vakarautaki iko kina ena nomu vakalewai ira na wekamu kei na kena itavi mo vukei ira kina, e? Kei na vakacava na gauna, kemudrau na turaga, na gauna dau soli, na veitalanoa oqo. So na ka ni sega tiko na nodra gauna. Se gauna cava, gauna vinaka me rawa ni solia o koya me dolava kina na iVola Tabu. Na ka, qasenivuli. Na lesoni e talanoataka tiko ena Dauvunau, ena iVola Tabu e tukuna tiko na Dauvunau na wase 3 tikina e 1, e? Sa dui vagauna na ka kece ga. Ka sa dui vakasiga na ka kece sa caka ena ruku i lomalagi. Kena ibalebale na ka ga e via tukuna tiko na Kalou, na ka kece e vagauna. Kevaka sa dua na nomu gauna ni vuli Vola Tabu, iko me sa maroroya sara ga me dua na gauna ga ni nomu vuli Vola Tabu, e? Tukuna tale tiko ga na Same, toreci Tevita mada, o Tevita koya e dua tani. Ni tukuna vaqo na Same 119, tikina 147 me yaco na 148. Au na tagi vei kemuni ni sa bera ni kida na mataka. Emeni. Dua na gauna cava dau wili Vola Tabu kina o Tevita? Ni se bera ni kida. Okay, me ra veitalanoa kei na Kalou. E sou o koya, e? Io. E souta na qaravi Kalou. Io. E na nona gauna o koya. Right. Au na nuitaka na nomuni vosa. Donu ya na nona gauna sara ga ni cava, ni wili Vola Tabu ya. Ni nuitaka o koya na vosa ni Kalou ena gauna ya. Ia, 148. Na mataqu sa taumadataka na veitiki ni bogi ni veivuke yadra, meu vakananuma kina na nomuni vosa. Meditation. Meditation. Ko na ka ga iko sigi vakamacalataka tiko ya, qasenivuli. Au wilika tale mada e dua, na Marika na wase 1:35. Ia ni sa mataka caca, sa cavutu ko koya, sa lako ki na itautuba, ka lako ki na dua na yasana lala, ka masu kina. Jisu. Mataka caca, yasana lala. Yasana lala. Totoka, e? E dau tukuna na mataka ni cava, veivuke? Na veivuke yadra, e? Io. Liuliu ni vuli, au vakuria wale ga ena Vakaibalebale 4:23, e? Mo vakatawa vakavinaka sara na yalomu ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Emeni. Ena dredre mo vakatawana tiko na yalomu ni sa o yacova tu yani na gauna ni osooso. Right. E? Ni sa osooso na nomu vakasama, ena vakasamataka na veika e vuqa. E? Tukuna vaqo na Turaga, na qele wa vakavotona sa rui levu na ka e vakaruguta na vosa ni Kalou. E? O na tawana ga vakavinaka na yalomu ena gauna lala, e se sega ni levu kina na osooso. E? Vaka ga dau cakava o Tevita, e? Sou vakamataka. E? Io. Da solia vua na Kalou na quality time. Se vakacava? Vakayacora tiko o Tevita ya, tou mai raici Jisu tale na Marika 1:32. Cakava tiko o Jisu na ka vata ga. E, mataka caca. Tukuna tiko qori na Marika 1:35 qori. Sa lako koya i tautuba, lako ki na dua na yasana lala, ka masu kina. Meditate taka tiko na nodrau veitalanoa kei Tamana. Dau veitalanoataka tiko o koya, ko dua na tikina ko wilika tiko mai ya, e? Ko na gauna sa dau caka kina veivuke yadra na cava? Veivakatau, e? Same 119. Okay. Na vei kemuni na vaqaqa se cava na veivuke yadra. E na qo lako tale tiko ga mai na Lako Yani wase 14 tikina e 24, e? Na gauna sa cici takoso kina, takoso na Isireli na Wasa Damudamu. Ra qai cici muri yani na cava? Na kai Ijipita. Sa qai tukuna tikina e 24, Lako Yani 14. A sa yaco ni sa veivuke na ivakatawa ena mataka. Ko na vakatawa ena mataka, ko dau vakatokai the morning watch, e? Koya ko me vakadewataki tiko kina na tiki ni Vola Tabu ni dau lotu mataka lailai. Ko ni vakatawa ni cava? Vakatawa ni mataka. Io, koya na tikina qori. Na dau veivuke yadra o ira, e dua e yadra tiko mai na yakavi ni dromu na siga. Ni cici cake na koya me via yacova na 12. Koya na dau yadra na lomalomo ni bogi levu, e? Oti ya sa qai yadra mai dua, mai na loma ni bogi ya, me yacova na gauna e tagi kina na toa. Via 3 na kaloko beka mataka lailai nikua. Koya na gauna qai yalutu mai ra, koya ko vakatokai tiko na cava? Na mataka. Ke loma, yakavi, loma ni bogi, kei na mataka. Ko na mataka ya dau yadra tiko kina ko na ivakatawa ni mataka. Ke ko vakayadrati keda tiko, e dua na gauna vinaka na noda yadra mataka lailai, na noda gauna ni vakatawa ni mataka vata kei na Kalou, e? Masumasu, dolava nomu iVola Tabu, ni se vakanomodi na vuravura. Me rawa ni o na rogoca kina na domo ni Kalou. Ni vakamamasu tiko vei keda. Kei na vakasama oqo kemudrau na turaga, e vakasama vinaka, e tagica tiko na gauna eda solia, e? E cava na levu ni gauna? So na gauna vakacava ni so sara dau kau, sa osooso sara ga. Ena vuku ni osooso, e? Au wilika mada ga na tikina oqo, e? Aisea na kena wase 48, na tikina e 17 kei na 18. Sa kaya vaka oqo ko Jiova, na nomu iVakabula, ko koya na Yalo Savasava ni Isireli, ko i au ko Jiova na nomu Kalou, kau sa vakavulici iko mo vinaka kina. Kau a tuberi iko ena sala mo lakova. Qo ena gauna iko solia vua, me rawa ni tuberi iko, me rawa ni vakadodonutaka o koya na nomu ilakolako. E qai tukuna vaqo na tikina e 18. De ko a vakarorogo ki na noqu ivunau, sa na qai vaka na uciwai na nomu vakacegu, ka vaka na ua ni wasawasa na nomu cakacaka dodonu. E vinakata tiko o koya na nomu vakacegu me drodro me vaka na uciwai. Ia na cava e leqa tiko? O iko ga o sega ni solia tiko vua na nomu gauna. O sega ni solia vua na quality time mo vakarorogo vua, me tuberi iko, me vakavulici iko ena nona vosa. Qasenivuli, e dua na ka au ciqoma rawa na veitalanoa oqo. Ni Kalou tale ga oqo e vinakata e dua na quality time vaka o ni vakaraitaka tiko, e? Gauna vakatikitikitaki. Sega ni vovo ni gauna. Sega. O koya me dua na gauna tou raica. Sega ni spare time. Io, sega ni spare time. Baleta na gauna oqo vakatikitikitaki oqo, o koya e bulia e dua na veiwekani. Amen. E bulia e dua na veiwekani. Jeremaia na wase 29, tikina 13. Ia dou na golevi au, ka kunei au, ni dou sa golevi au sara mai na vu ni lomamudou. Emeni. Kena ibalebale, e matai mada ga ni ka ni ko sa biuta vakatikitiki na gauna. Sa vakaraitaka tu o iko treasure-taka, o iko mareqeta na gauna ya. O qai goleva tale na yalomu mo vinakata na nomu veitalanoa kei na Kalou, na Kalou tale ga ena golevi keda, e? Ena Same 37 tikina e 4. Ia mo rekitaki Jiova, ena solia vei iko ko koya na ka sa gadreva na yalomu. Ke raica na vakasama drau vakaraitaka tu na turaga, kevaka tou biuta vakavosa, e? Na noda dau mai wili Vola Tabu, noda solia na gauna, e dodonu me tiko kina vei keda na vakasama ni cava, gagadre. Gagadre. Na vosa Peritania e vakataka tiko na desire, e? Koya ko kaya tiko kina Maciu wase 5 ya. Sa kalougata o ira sa via kania ka via gunuva. Me vosa vakavalagi ya, e? Me intentional, e? Io, io, me vakadeitaka o koya lomana. Okay. Sa tiko vei iko na gagadre ya, dodonu me qai tiko tale vei iko na vakasama ni determination, se na gu ni yalomu. Amen. O vakadeitaka mo saga. Ni sa o tiko na nomu desire, nomu gagadre, sa qai tiko na gu ni yalomu. Kila se cava yaco. sasaga tiko ga. Consistent, e? Io, me tomani tiko ga. Me tomani tiko ga. Io. Sa qai lako mai kina na vakaivakarautaki ni bula, na discipline. Na gauna sa nomu gauna ni wili Vola Tabu, ke lako mai dua na gauna ni qito. Qai donuya sara tu ga na gauna ni cava? Fainala mai Hong Kong. E donuya nomu gauna ni wili Vola Tabu. Na discipline. Na tukuna cava? Sa ra qito e liu qo me wilika. Se wili Vola Tabu mada ga. Ia, dou rogoca mada qo na turaga, dua tale na kena angle qo, e, dua tale na muana, e. Vosa Vakaibalebale wase 2, tikina e 4 lako sobu. Kevaka ko qara me vaka ko sa qara na siliva, vaqara ilavo, ka vakasaqara me vaka sa iyau vuni, ko na qai kila na rerevaki Jiova, ka kunea na Kalou mo kilai koya. Alright. Totoka, e? E, o na disi ako tiko qo, e? Na nomu gagadre, me rawa ni o kunei koya na Kalou. Mai na drau ni veiyavu ni cava? Me vaka sara ga nomu ciciva nomu job, se vaka cava? Nomu gagadre, mo kilai koya na Kalou, mai na drau ni veiyavu qo. Na gu ni yalomu, mo kunei koya i ke. Ka vakarautaka na nomu bula. Me rawa ni o sotavi koya i ke. E a na veitalanoa tou cakava. Keitou veitalanoa tiko, baleta qo dua na ivola sa sega soti ni dau kauwaitaki. Ia, na vakamamasu tiko ni lomada ya. E qo, kemudrau turaga, dua na kena bibi. Drau wilika mada Taniela wase 9 tikina e 2. Taniela 9:2. Io. So na gauna baleta na dau nanuma o keda, e? Sa sega ni yaga na wili Vola Tabu, e? So mada ga na vei keda sa dau vakaitavi valenilotu. Sa dau kaya o koya, raica. Au sa waraka tu ga na Yalo Tabu. Ena qai vosa vei au na Kalou meu qai cava. Ia oqo Taniela. Wilika mada Taniela wase 9 tikina e 2. Ena imatai ni yabaki ni nona lewa, ko i au ko Taniela, kau a kila mai na ivola na iwiliwili ni yabaki, sa yaco kina na vosa vei Jeremaia na parofita, ni na 70 mada na yabaki na kena lala tu ko Jerusalemi. Raica, o kena ibalebale o koya, e tukuna o koya ni kila mai na cava? Na ivola ni Jeremaia. Io, io, kila o koya mai na ivola i Jeremaia. Kena ibalebale ke kila o koya mai na ivola i Jeremaia, cava cakava tiko o koya? E wili Vola Tabu. O koya e wili Vola Tabu tiko. Kevaka e wili Vola Tabu, io, o Taniela, ra veiwekani, dau a cavacava iko na itukutuku na gaunisala. Mai na taudaku ni nona wili Vola Tabu. Dua. Tadra. Tadra. Raivotu. Raivotu. Cava na tadra, tadra moce. Raivotu. Tu ga, yadra tu ga sa raica, okay. Tadra, raivotu. Lako mai na agilosi. Lako mai na agilosi. Mai tukutuku. Right. Mai na taudaku ni gauna ya, lako mai na agilosi. Qo a tadra, raivotu. Ni waraka tiko me yaco dua vei iratou e se bera ni yaco, cava cakava tiko o koya? Wili Vola Tabu tiko. O koya wilika na iVola Tabu. Ka sega ni dabe tu ga o koya. Au sa waraka na Yalo Tabu na kai vosa. Kena ibalebale o koya na nona vakasaqara tiko na will of God, e, na loma ni Kalou. E sega ni vakacegu o koya me dua ga na kena gaunisala. E sega. Ia, kemuni sa cavuta e va. E? O keda tale ga me vaya. E? Io. Da masulaka vua na Kalou, Turaga, ni vakatakilai kemuni vei au ena veigaunisala. O yau mada ga au sega tu ni vakila. E? Ia meda qarauna, e? Baleta so na tadra, rawa tale ga ni veivakacalai, e? Ia, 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 ia. So na tadra, tadra ga ni. Okay, raica Jeremaia 25 tikina e 11, ra veiwekani. Meda vakaraica na iVola Tabu, baleta iVola Tabu raica vakamacalataki koya ga. Tou raica ke, na nona vakayagataka o koya na iVola Tabu, kei na gauna e solia tiko, e? Okay. Jeremaia 25:11. Ia. Ia na vanua taucoko oqo ena lala tu ga, ka vakurabuitaki, ka na qaravi tu i Papiloni na veimatanitu oqo ka 70 na yabaki. Are, ko qori koya cava? Ko qori ko vanua wiliwili tiko mai kina o koya. Right. Ko na 70 na yabaki qori ko cavuta tiko. E cavuta tiko mai o koya ena ivola i Taniela. Ia wilika tiko na ivola i Jeremaia. O wilika o koya ivola i Jeremaia. Na wase 29, tikina e 10, e tukuna na vakasama vata ga ya, e? Ni sa kaya ko Jiova, me oti mada e 70 na yabaki mai Papiloni, kau na qai talevi kemudou, ka vakayacora vei kemudou na noqu vosa vinaka, niu sa vakalesui kemudou tale mai na yasana oqo. Kena ibalebale na cava ko Taniela? E study tiko. Study tiko o koya. Ke o keitou, keitou sa parofita. Io. Dou lako mai na tadra, raivotu, yaco mai na vosa ni Kalou. E? A mai na agilosi mai tukutuku. O na veiwili Vola Tabu? Ko na study. Tale kena ya, ni sa lako mai. Sa lako mai ya. Io, o koya qo. E study tiko o koya. Se baci vuli Vola Tabu. E dua na parofita levu, Taniela, e study taka tale tu e dua tale na parofita levu. E uqeti keda, e? Io. Me rawa ni da wili vola vakalevu, e? Da vakatautauvatataka na ivola qo vata kei na ivola qo, e? Io. Kena ibalebale, qasenivuli, o koya na nona saga tiko o koya me vakaraica tiko na ka e tukuna na iVola Tabu. Baleta o koya me qai mai tukutuku se na ka e qai raica o koya me sasala vata. Me veidonui. Me veidonui. Me veidonui. Kevaka qai cala. Dua tani. Io, na cakacaka ya. Na cakacaka ya. O koya se vakayacori tu mai ni se cauravou. Io. Ko sega ni vola tiko rawa. Io, sega ni sa mai qase qai mai cakava tiko. Se caka tu mai ni se cauravou. O koya, qasenivuli, o koya e biuta vakatikitiki nona gauna. Dina mada ga ni lai buki veretaki. O koya e sega ni. Io, na nona cakacaka vakamatanitu, o koya tamata osooso. Tamata osooso. E? Vata kei na nona vanua ni masu e dua tu ga, nona vanua ni masu, nona gauna ni masu e dua tiko ga. Vata kei na nona wili Vola Tabu taura. Nona self discipline e dua tu ga. Dua tu ga. E, o koya. Tou raica Jeremaia mada. Io. Jeremaia 26. 26:18. Na sa kerea ni raica mai na Maika 3:12. Wase? Jeremaia 26:18. Io. Na sa raica mai na Maika 3:12. 26:18. 18. 26:18, kaya vaqo: Ko Maika na kai Moreseci, sa ia na parofisai ena gauna i Esekaia na tui Juta, ka sa vosa vei ira kece na Juta ka kaya, sa vosa vaka oqo ko Jiova ni lewe vuqa, ko Saioni ena cukiti me vaka na were, kei Jerusalemi ena yaco me bukebuke wale ga, kei na ulunivanua ni vale tabu ena vaka na veitikina cecere ni veikau. E qori na Jeremaia, ko lavetaka tiko o cei? Taniela. Taniela. Ia ni yacovi Jeremaia mai, ko mai lavetaka tiko mo Taniela parofita. O koya mada ga e wili Vola Tabu tale tiko ga, ni waraka tiko na vosa ni Kalou me dau yaco mai. O koya e wili vola tale mai vei cei? Vei Maika. Maika. Wilika na Maika, rogoca na vosa. Maika 3:12. O koya oqo ena cukiti kina ko Saioni me vaka na were ena vukumudou. Ia ko Jerusalemi ena yaco me bukebuke wale ga kei na ulunivanua ni vale tabu ena vaka na veitikina cecere. Veitikina cere ni vei. Cava tu na ka? Jeremaia, Jeremaia, vuli Vola Tabu tiko. E dua na parofita levu, Jeremaia, e nona reference point tale o koya e dua na parofita lailai. E? Baleta e liu mai vua na parofita ya. Io. Io, o koya rai vei parofita ya. Io. O Taniela rai tale vei Jeremaia. Rai mai vua. Kena ibalebale dua na mata Bible study vinaka. Bible study. Veisotari vata na itukutuku, basika kina e dua na dina levu e vinakata tiko na Kalou me tukuna. E, kevaka drau via raica mai na Jeremaia, Taniela, Jeremaia. Cavuta tiko na 70 yabaki me ra kau i vei? Era kau Papiloni. Io, okay. O raica, oti ga sa ra kau Papiloni, lako tu vata kei ira parofita o Isikeli. Lako mai na wase 20 Isikeli. Era via kaya ni qo e sa sala vata tiko so na noda gaunisala e vuli Vola Tabu, na kena laurai na veitikina yadua, se laurai e dua na wase ni vola. So na gauna e laurai e dua na vakanananu. Tou na qai tara tale tiko yani ni bera ni oti na noda veitalanoa. Tou via kaya tiko mada ga qo na gauna era solia na parofita me ra cava? Me ra study. Me ra study tale, e? O keitou tu mada ga. So na mataqali tadra tou raica tiko, tadra ga ni noda dui vakanananu, e? Kei Master Lui. Kerekere, wilika mada mai na tikina sara ga me dua. Tikina e 1 ni Isikeli 20. Isikeli 20. A sa yaco ena ikavitu ni yabaki, ena ikalima ni vula, ena ika10 ni siga ni vula, era sa lako mai eso na qase ni Isireli me tarogi Jiova. A ra sa mai tiko e mataqu. Awa, a cava ra sa tiko mai vei qori? I Papiloni. Papiloni. Me ra lai yabaki vica? 70. 70. Ia qori se qai oti vica na yabaki? Vitu na yabaki. Vitu na yabaki. 5 na vula, 10 na siga. Io. Ratou sa via mai taro. Se bera na 70 se yawa sara. Ira sa via vakatotolo ina koro ira. Sa ra via vakatotolo. E? Raica qo na cakacaka vata ni cava? Oti ya, iko sa na vakaraica toka. Na cava sa na qai yaco na veitalanoa? E cava qai tukuna na Kalou? Sa qai yaco vei au na vosa i Jiova ka vaka, ko iko na luve ni tamata, mo vosa vei ira na qase ni Isireli ko ra mai taro tiko qo, ka kaya vei ira, sa kaya vaka oqo na Turaga ko Jiova, dou sa lako mai me tarogi au ne, me vaka na dina ni noqu bula, sa kaya na Turaga ko Jiova, au na sega ni tarogi vei kemudou. Baleta na cava? E sa vosa matata o koya. Vica na yabaki? E 70. E qo se qai 7 na yabaki, 5 na vula, 10 na siga, dou sa via mai taro. Wa, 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 wa. 64 tale yabaki tiko. Na taro ya e sega ni vinakata o koya me sauma. Baleta o koya sa, sa matata tiko na ka sa tukuna oti vakamatata ena dua tale na ivola. Kena ibalebale eso ra tiko ya, era sega sara tu ga ni wilika tiko na E sega. Na ivola. na murimuri lomadra. Na noda dau vinakata me yaco ga na cava? Me yaco ga na lomada. Okay. Se na vuna noqu vakaraitaka qo, e kemuni na veiwekani, e caka qo na Kalou sa vosa tiko vei Isikeli. Na ka au vinakata, wilika sobu ga mo qai raica na nona vakayagataka na Kalou na ivola ko sa bula rawa tiko. Wilika sobu. O na sega li ni lewai ira, o na sega li ni lewai ira, ko iko na luve ni tamata, mo vakatakila vei ira na ivalavala vakasisila ni nodra qase, ka kaya vei ira, sa vosa vaka oqo na Turaga ko Jiova. Ena siga kau a digitaki ira kina na Isireli, ka dulaka cake na ligaqu ena vukudra na kawa i Jekope, ka vakatakilai au vei ira ena vanua ko Ijipita. Au takoso kea. Niu a dulaka cake na ligaqu vei ira ka kaya, o i au ko Jiova na nomudou Kalou, ena siga kau a dulaka cake kina na ligaqu vei ira, meu kauti ira tani mai na vanua ko Ijipita ki na dua na vanua kau a vakaraica me nodra, sa davi kina na wai ni sucu kei na oni, na vanua ka uasivi cake ena veisiga. Suka malai muri. Jekope, ko a laveta kina ko na ligana na vosa ni yalayala. Vola cava? Talanoataki kina o Jekope. A vola Vakatekivu. Vakatekivu. Ko na vanua ko yalataka ko koya davi kina wai ni sucu kei na oni. A se yalataka mo koya na wase 12. Vei cei? Vei Eparama. Ke bale ko e lesu tale tiko kina ivola ni Mosese. E lesu tale tiko na ivola. Na ivola ko dodonu me ra sa kila tiko. Na Kalou e vosa tiko qori vei Isikeli. Kalou ko vosa sara. O ira sa mai tu qo i Papiloni. O koya kauti ira tale mada i Ijipita. Vakananumi ira, o sa qai kauti ira vakamacala ko Ijipita. Au laveta tale ga qo i Ijipita, meu kauti ira mai. Ke bale ko raica, vakamuria toka na cava? E vakamuria tale mai na Kalou na iVola Tabu, ka dodonu me ratou kila. Ko na ka dodonu me ratou wilika tiko. Io, ra vakawilika sobu tale, ni bera na tikina e 20. Ko na leqa yaco qori, ira me qaravi matakau, ko sa kauti ira mai o koya, qai talanoataka loma ni lekutu. Na loma ni lekutu ya, sa qai talanoataki ira kina o koya. O ira na ikumukumu, ko ra qai basika ena loma ni lekutu qo. Ena vuku ni sa ra sega ni yaco na lako mai Ijipita. A sa talanoa tiko o koya, na tiko voli mai na cava? Tiko voli mai na lekutu. Ni vakamacala na Kalou, ko sega ni vakamacala vakaveitalia, vakamuria lesu tale mai o koya na ivola. Ko dodonu me ra kila tiko. Bible study taki ira tale o koya. Na Kalou e Bible study. E Bible study taki iratou. E ivola qo sa dodonu mo dou kila tiko. Qo, vakalesuya kina o koya na ivola. Vakavulici ira tale o koya na nodra lesoni ni history vakaivola tabu. Vakadua. Me ra kila. Sa au kaya tiko. Ra veiwekani, na gauna ni noda dau vuli Vola Tabu, na gauna eda solia, me veidonui na ka e tukuna na Kalou. Mata kevaka sega, na gauna me vasolokakana kina ko na gone ya. Vasolokakana na tevoro. O na via tautauri cala sara ga, o sa nanuma ni domo ni Kalou. Ni rawa ni vakayagataka o koya na yaca i Jiova se Jisu. Kaya tiko o Paula ena Korinica, de ra vunautaka tale tiko e dua tani tale na Jisu. Au taleitaka na, au lesu tale vakalailai ki na introduction, na ikau ni lesoni ni macawa oqo, e. Kaya tiko vaqo ni a kaya o Martin Luther, na reformer rogo levu, ni o koya na veiyabaki kece e dau wilika vakarua na iVola Tabu. Veiyabaki kece dau wilika vakarua na iVola Tabu. E? Ia mada ga, e dua na turaga vuku, dua na turaga vuli vinaka. E? Io. Doketa ni Vola Tabu. E se wilika vakarua ga o koya na iVola Tabu ena veiyabaki kece. Okay, vinaka, vinaka vakalevu na vakasama, au sa dua na vakasama totoka. Kedatou tiko na gauna mo biuta vakatikitiki. Ia, taroga tale saka ga o koya vakacava na vanua. Baleta so na gauna, sa donu na gauna, io, dabe tu ena dua na vanua cava? Oso. Oso, oso, koso, koso. Veitalanoa. Cava dou cakava na, cava dou cakava o Jisu, sa wilika oti ke, ai? Marika 1:35. Ia ni sa mataka caca sa cavutu ko koya, a sa lako ki tautuba, ka lako ki na dua na yasana lala, ka masu kina. Right, me lai toka vakadua. Kedatou sa rui vakayagataka tale ga na gauna ni nomu cava? Wili Vola Tabu, e ka eso na nomu gauna vata kei na Kalou. E? De so vei keda e dredre, raica. E rawa ni da cakava, se ra moce lewe ni matavuvale, lako mai lai wili Vola Tabu. Wili Vola Tabu, masumasu, era moce tu, na gauna ni vakanomodi, rawa ni gauna ya sa saqa toka kina waikatakata, e? Se sa civi oti na tavioka, saqa toka, uturi toka ena buka, lako vata toka na wili Vola Tabu, ni vakaraki tiko, buturi tiko na buka ni tavioka, e? Same 27 tikina e 8, e? Ni kemuni a kaya, dou vakasaqara na mataqu. Sa kaya vei kemuni na yaloqu, a matamuni Jiova, kau na vakasaqara. Totoka, e? Na Luke 5:16. A sa lako tani yani ko koya ki veikau ka masu. Vanua lala. E vagagalu. Baleta na vanua sara iko na qai qarai Jiova sara ga without any disturbance, e dua na ka e vasosa, e? Ni o keda na daligada, ni da masu tiko vaqo, ni qai dua na ka e rogo mai sa taluva sara ga na vakanananu. Maciu wase 4. Maciu wase 4, ko lako tale, lako kina o Jisu, sa oti na papitaiso. Lai lolo. Masumasu. Ko na dela ni lolo ya, na vaqara kaukauwa. Keda nanuma me dro kina na tevoro. Lolo sara tu ga ko se lolo sara tu ga masumasu, sa kabi na cava? Sa kabi na tevoro. Liuliu ni vuli. Au vakasamataka na gauna oqo sa tu vei keda na technology. Sa tiko tale ga na, e rawa ni o tawana tale ga na iVola Tabu ena nomu talevoni, e? E-Bible, e? Io. Au via bolei ira wale ga na wekada era cakacaka tu. Kevaka e dau nomu ulubale tiko, ni sega na nomu gauna ni wili Vola Tabu, vakacava na nomu gauna ni tea break, na nomu gauna ni lunch break, e? E rawa ni o biuta tiko dua na nomu iVola Tabu mai vanua ni cakacaka, e? Ke sega, vakayagataka ga na nomu e-Bible, e? Ke dua mada ga na 15 na miniti, dua na gauna ni vakanomodi lailai ya, bau wilika kina e dua na wase ni Vola Tabu. Sa dua na veivuke levu ya, se vakacava? E so nikua kevaka sa dredre mo wili Vola Tabu, osooso, cakava toka dua na ka. Sa tiko tale ga ko na audio vavalagi. Right, audio Bible. Io. O biuta toka ga daligamu, o vakarorogo. Sa mai sega kina ni via mai leqataka na karikaria na nuku mai. Se ko tale ko na vakarogota tale tu na kakavorovoro ni cava. Dina. O drau sa vakila tale tiko ga so na sere, ai? E na kakavorovoro ni utoqu, kaya kina dua na turaga, dou liu sara tou laga sere matasere ya. Laga ratou na kavoro, e? Oti ya mai laga e dua. Kavoro, u kavoro, se baci kavoro. A qai lako tale dua matasere, na kakavorovoro. Wale sara ga qo, e, ko kavoro vadua. Kavoro, u kavoro, sa ko na dua na tikina, sa baci kavoro varua. Ko na kavoro varua ya, sa mai kavoro tale vatolu vava, ko tukuna ko na kakavorovoro. Wale ga qo, ke siqaqarauni, na kakavuruvuru. E? Koya ko tukuni, wili Vola Tabu. Solia na gauna vua na Kalou, kei na dua na nomu tiki ni vanua mo dabe kina. E, Mosese e cakava. Tara tu na Isireli kei na osooso ni bula. Qai kacivi koya na Kalou e dela ni cava? Ulunivanua. Me lai siga 40, bogi 40 kina koya. Me rau veitalanoa. Ya na vanua e vakaraitaka kina na Kalou na lomana vei Mosese. Qai tukuna tale o koya na 34, 27. Oi, vola. Vola ena ivola. Me vakananumi tiko. Ko na ivola ya ko ra sa tiko qo, sa na itavi wale ga dola me wili. Au vakasamataka tiko, Master Navi. Levu na gauna o keda na qase da dau vosataki ira na gone. Bau wili Vola Tabu. E? Ko ira na luveda sa ra toka na primary, sa ra kila tiko na wili vola, e? Me ratou curuvi toka. Io. O ira na secondary vata kei ira na sa vuli na tertiary. A rauta qori, bau wili Vola Tabu. Ia, o ira na gone era vakaraici keda tale tiko ga. E? De ra raica tale tiko ga vei tata, nana, o tai, o bu. Ni sa sega tale tiko ga na noda gauna ni wili Vola Tabu. E, sa dina. E? Io. Sa ra lai yalo ga veitalanoa. Dua na ka levu e tiko eke, qasenivuli. Na kena vinakati me vakalalai, me mo digitaka e dua na nomu gauna ni wili Vola Tabu. Kena ikarua, me mo lako tani mai vakatikitiki mai vana veivaosooso tale eso. Na cava na vuna e vaka tiko ya, e dua na ka levu qo na concentration. Io, io. Se na nomu vakanamata vakatabakidua vua na Kalou. Ya wale ga. Me rawa ni titobu na ka iko vulica. Right. Io. Au na wilika mada na Same 61, tikina e 1 ki na 6. A Same i Tevita, ni sa tiko ena veikau mai Juta. Raica qo, na nona Same o Tevita ni sa tiko mai na veikau mai Juta. Oi kemuni na Kalou, ko ni sa noqu Kalou, kau na sou meu qaravi kemuni. Sa via gunu vei kemuni na yaloqu, sa guga vei kemuni na lewequ, ena vanua mamaca, ka dau veivakaocataki, sa sega kina na wai. Niu sa nanumi kemuni ena noqu imocemoce, ka vakanananu vei kemuni ena veitiki ni bogi. Emeni. Concentration. Na nomu sa vakanamata sara vakatabakidua. Tukuna tiko qori o koya ni sa gadreva sara ga. E karamacataka sara ga, e via gunutaka. Na nona saga tiko ko na nona veikilai kei na Kalou me qaqaco, me kaukauwa sara. Au tokona wale ga na tikina ya ena Same 42, e? Tikina e 1 kei na 2, e? Me vaka sa tagica na wai drodro na me kila, sa vaka kina na yaloqu ni sa tagici kemuni na Kalou. Sa via gunu vua na Kalou na yaloqu, io, vua na Kalou bula, au na rairai ni naica ena mata ni Kalou. Emeni. Ni se rawa toka ga na Turaga, ni vosoti au, dua mada noqu ni sureti kei na vakamamasu. Rau vakaraitaka tiko qasenivuli na bibi ni wili Vola Tabu. Vakaraitaka tiko qo na tikina wilika tiko taciqu Samu, na gagadre ni lomada, e? Na noda na golevi ni Kalou qo. Au sa sureti kemuni na itubutubu mai vale, tata vata kei nana, ni yalovinaka. Qo sega ni tukutuku ni veivakatonaki, tukutuku ni loloma, tukutuku ni veivakananumi. Keitou kerekere ke rawa ni da dau taura na gauna me da wili Vola Tabu, ka ra veivakauqeti vei ira na luveda me ra dolava tale ga na nodra iVola Tabu. Na gauna da sa lako tiko kina e dua na gauna dredre, ke dua na gauna vinaka me rawa ni da dabe kina vakavuvale. Vakaraitaka tiko na kena vagataki na iVola Tabu. Ke mani yaco dua na gauna o mai yali, era sa na kila tiko na gone na idusidusi ni rawa ni ra vaqaqara ena drau ni veva na iVola Tabu, me ra sota kina kei na Kalou ka kilai koya ena gauna na mai vosa kina o koya ki na vu ni lomadra. Ena vuku ni vakasama ya mai na Hope Channel Fiji, keitou sa kerekere tiko yani ena loma ni Kalou ke rawa ni da vakayacora vakakina. Okay, kemudrau na turaga, ta vuli Vola Tabu. So sa tou cakava toka ya, e? Vica toka na iwalewale ni vuli. Io, vica toka na iwalewale ni vuli. Ko tou sa vakaraica toka mai ya, e? Dua, tukuna sara toka ga o koya, e dua na vuli Vola Tabu titobu, e? Okay, vuli Vola Tabu titobu. So vei keda nanuma sara tiko, mo lai vuli sara kena koronivuli, e? Lai vulica sara na theology. Na theology e dua la ga na vosa, vakawaletaki iratou na biology, na psychology, na cava soti. Okay, e na bio, tukuna vaka o koya cava? Life, e? Okay, life. Na ology tiko i muri, koya lako mai na logos. Okay, kena ibalebale tukuna vaka o koya is the study. Theology, ka ga tukuna vaka o koya, na theo na Kalou. Na kena vulici na Kalou, ko tukuna vaka o koya se the science. Na kena nona mai vulici na Kalou, koya ko vakatokai tiko me theology, e? E vosa rogorogo levu tu ga ka veve vakadomobula tu. E na vulica ga nomu iVola Tabu, sereka mo kila na Kalou. E ya sara ga na cava? E ya na theology, so nanuma me lai vakauta mai so na mataqali vosa. Eschatology, a pneumatology. E a ka kina dua na qase, a rogoca ga ko na levu ni ology, tukuna o koya, e tiko tale ga na qaloqalogy. E na veivosaki ko vakayacori tu nikua, e? Okay, kemudrau na turaga. Okay, e tarogi keda tu tiko, Master Lui, vakasala vinaka vei ira ni bera ni ra dolava na ivola. Cava na matai ni ka vinaka me Lesoni Siga Tusiti, kevaka e tiko na nomuni lesoni, e vakasalataki keda tiko. Bera ni o cega na nomu iVola Tabu, bera ni o wiliwili, masu mada. Masu mada. Masu mada. Kerea na kaukauwa koya. Kerea mada na dau ni veituberi, na vu ni ka dina. Koya na vakavulica vei keda na ka kece ga e dina. Na Yalo Tabu. Me rawa ni liutaki iko ena nomu study. Okay. Sa oti. O wilika mai na Joni 14:26, e? Naka. Tukuni tiko ya o qasenivuli. Tikina 26. Ia na dau ni veivakacegui na Yalo Tabu, ko koya ena tala mai ko Tamaqu ena yacaqu, ena vakavulici kemudou ena ka kece ga kau a vosataka vei kemudou. Emeni. Matai mada ga ni ka, masulaka na Yalo Tabu. Baleta na gauna e lako mai kina na Yalo Tabu, o koya na mai vakavulici keda totale na ka vata ga e cavuta o Jisu. O koya na sega ni vosa vakataki koya. Kena ibalebale o koya na tuberi keda tale ga kei na vosa ga ni Kalou. Me vaka tou vakaraici ira tiko na parofita ko ra. Totoka, totoka, totoka. E? Okay, tou vakaraica, oti au sa qai digitaka dua nomu cava? Digitaka dua nomu tiki ni Vola Tabu, e? Se dua na tagau, se dua na wase ni vola mo vulica. Ka iko na cakava, vaqara dua nomu tiki ni pepa, e? Se dua na lecture pad, dua na exercise book. Tovolea mo vola tiko kina na veika iko sa mai raica, na veivakasama iko raica. Masulaka na veitagau qori, vakatakilakilataka eso na vosa bibi ko ra toqa rukutaki, ra vakamacalataki tiko. Masulaka na veivakasama ya. E? Tarogi iko, o na vota vei cei na vakasama iko sa mai vulica tiko. Okay, tou raica vica kena gaunisala. Dua na kena iwalewale nomu vuli Vola Tabu, e nomu lakova na veitikina. Veitikina yadua, e? Dua kena ivakaraitaki, tou lako mada mai na Joni wase 3. Tikina e 14, e? E, qo kevaka iko vulica e dua ga na tikina, e? Dua ga na tikina. Joni wase 3 tikina 14, dua kena ivakaraitaki. Oti ya da na qai raica o keda dua na wase ni vola, e? Dua vei kemudrau sa raica? Joni 3:14. Ia me vaka sa laveta cake na gata ko Mosese mai na veikau, e dodonu me laveti cake vaka tale ga kina na Luve ni tamata. Na Luve ni tamata. Raica qo iko vulica tiko ya, e? Ni dolava nomu iVola Tabu, kemuni na veiwekani, lako mai na tikina e 14, o na raica kina, me vaka sa laveta cake. Tikina e 14, iko na raica kina matanivola lailai na La. Na La ya takoso ina tutu na isau. Kevaka e tiko na nomuni iVola Tabu, o na raica kina, tiko voli mai na Lekutu 21 tikina e 9. E 9. Gauna lai wilika kina, iko sa na vakaraica. Okei, qo na gaunisala e vakatara kina na Kalou me kateleki ira na gata vakabukawaqa. Baleta o ira e didivaka na cava? Na kedra, kei na cava? Medra. Na medra. Io, na nodra gaunisala tale ga. Io, na nodra sa qai ka, era sa qai vakatara na Kalou na gata bukawaqa me kateleki ira. Sa kateleki ira na gata bukawaqa. Oti ya sa qai tukuni, sa qai tukuna koya vei, sa tagi na tamata, sa qai tukuna koya vei Mosese, vakaduria e dua na kau balavu, vauca kina e dua na gata parasa. Qai tukuna o koya, o koya ga sa laukati me cava? Me rai. Me rai. Na nomu Bible study, sa qai cakava oqo. E tukuna o koya me ra vakaraica na mavoa? E sega. Sa laukati ga, tukuna o koya, kua ni vakaraica na mavoa, rai ki na kau. Tukuna o koya me vakaraici koya tale, beitaka tale e dua, vu nona laukati? Sega, rai ga ki na kau. Tukuna o koya me ratou vaqara wa bosucu, drau ni quwawa, drau ni saramoia, drau ni salato? Sega. Rai ga. E? Koya na vakasama qo, tukuna o koya me cici vei qase ni lotu? Sega. Cakava so na vakavukuvuliki ni bula vakalotu? Sega. Sa laukati ga mo cava? Mo rai. Koya na vakasama ya, kemudrau turaga, ni da Bible study, o na vakaraica na iVola Tabu, o na lai lesu tale mai na imatai ni Korinica wase e 10, sa na levu nomu wili vola. Dua na ka iko na mai raica kea. Ni mai vakarogotaki tiko kea na leqa qo. E? Ni vosoti au, meu wilika mada ga. Wase e 10. Okei. Tikina e 9. Tukuna vaqo o koya. Meda kakua tale ga ni dau vakatovolei Karisito, me vaka era sa vakatovolei eso, sa kati ira na mate na veigata. Na tora. Ke baba, io, ke baba cava sa tukuna vei kedatou qo? A raica, ko na, era vakatovolei cei? Tukuna o Paula, era vakatovolei Karisito. Ke bala o Karisito ko se lako tu mai vata kei ira mai na loma ni lekutu. Ena vuku ni vakasama ya. Ko na Bible study era vakacakava tiko na cava? Ke sa sotavi iko na leqa, kua ni vaqara tale eso, kua ni vaqa, mai tou mai lako vei Jisu. E dua na gauna rau bula voli dua na veivugoni mai Taveuni. Bula vinaka Van Dam, kevaka o vakarorogo tiko mai, me Dreketi mai Somosomo, e. Vata kei dua na qase o Tulip sa vakacegu. Sa rau tauvimate dua na siga. Sa qai kaci na qase o Tulip na vugona. I Van Dam, na vugoqu. Daru mai gade mada vei Jisu. Ko so na gauna ni dau yacovi keda na leqa, e? Da dau saga me da raici ira tale so, da wawa me da qai mai salavata. Ni sa kati iko ga, sa kila nomu leqa, na vanua ga o toka kina, ta cake, lamata, mo raica nomu iVakabula. Sa rube tiko, sa rube oti ena delana mai Kalivari. Liuliu ni vuli, tou semata tale mada na tikina oqo ena dua tale na tikina, e? Baleta e kaya tiko na ikarua ni wasewase ni tikina oqo, tikina e 14 ni Joni 3, e dodonu me laveti cake vaka tale ga kina na Luve ni tamata. Me, tikina 15. Io, na ki ko e toka ena yasana i mawi, kaya tiko Joni 8:32. Kaya vaqo na tikina oqo, ia niu sa laveti cake mai vuravura. Jisu, semati koya va na tikina ya, au na vakayarayarataki ira na tamata kece ga ki vei au. Laveti qori, qori na nona mai lave na cava? Kauveilatai. Kauveilatai. Na kauveilatai na mate, talanoataka na mate. Okay. Na vakalevu na vakasama ya. Kena ikarua sa tou qai raica toka qori, dua na gaunisala e rawa ni vulici kina na iVola Tabu, kena vulici dua na wase ni cava? Wase ni vola. Dua na wase ni vola, e? Okay. Ni da vulica na wase ni vola, ra veiwekani, vaka na Same 23, e? A noqu ivakatawa o cei? O Jiova. Vakaraica na iVola Tabu, sega ni ka vou. Tukuna o Tevita, o yau dau vakatawa na sipi ni tamaqu, tukuna o koya vei Saula. Lako mai na laione kei na pera, rau kauta dua na sipi, au muri rau lai kaliraka mai gusudra. Na gauna rau golevi au mai kina, tukuna o koya, o Jiova qai vakabulai au mai na gusu ni cava? Ena vakabulai au tale ga o koya mai na gusuna na cava? E vakayagataki kina na Jiova Roi. Ko Jiova na noqu cava? Na noqu ivakatawa. Sega na ka me yali vei au, sega ni mabale so na ka tawa tiko noqu taga qai yali. E tukuna o koya ena Vakatekivu 22 tikina e 14. Ena vakatokai na ulunivanua o Jiova cava? Jaire. Ena vakarautaka na cava? Na Kalou. Tukuna o koya sega na ka me yali vei au. Ena ilakolako oqo e tiko kina o Jiova Jaire. Ko na veika au gadreva ena ilakolako ko na vakarautaka. E? Iko sa qai vakaraica sobu, vakadavuria na vanua veico drokadroka. Qo na iyaloyalo ni Kalou cava? Dau veivakacegui, Jiova Salomi. Ena kevaka o vakamuria e dua na wase ni vola, o koya e talanoataka sobu tu ga na veika ko vakayacori tiko, e. Dua na kena ivakaraitaki ya, so iko na vakayagataka e dua na vosa. Dua na theme vakayagataki tiko, e, dua na vu ni veivosaki, dua na vu ni. Koya qo, iko na vakaraica na Vakatekivu wase e 3 tikina e 21. Rau biuta na ka koro o Iteni, rau sa vakatalai tuba, rau na cava? Vuda. Rau na vuda. Rau vakatalai tuba, sa qai sogo na matamata ko rau a muria i tuba. Matamata mai vei? Iteni. Iteni. Io, na dua na vosa vakataka toka qo o koya. Na vanua cava toka kina? Matamata mai na tu i cake. Na tu i cake. Okay, mai na tu i cake. Lako mai na wase e 4, gauna sa dro kina o cei? Keni. O Keni, tikina 16. Sa lako tani mai na mata i Jiova ko Keni, ka laki tiko ki na vanua ko Noti, vaka ki vei? Na tu i cake. Ki na tu i cake. Raica, ira kece tamata ra lako tani tiko vua na Kalou. E vaka ra muri tiko vaqo i vei? Na tu i cake. Na tu i cake. Lako mai na wase e 11 ni Vakatekivu. Sa gusu vata ko vuravura taucoko, e? Dua vata ga na kena vosa. A sa yaco ni ra sa lako vaka ki na tu i cake, era sa kunea e dua na buca mai na vanua ko Saina, ka ra sa tiko kina. Era sa veikayaka vakai ira, tou ia mada, tou cakava na vatu buli, ka tavuna vakavinaka, ka sa isosomi ni qele. Cava ra tukuna ira? Tou ia mada, tou tara vale, tara e dua na noda koro, ka dua na vale cecere, me yacovi lomalagi na delana, tou cakava me rogo kina na yacada. De qai dui vakasevi keda ena dela i vuravura taucoko o cei? O Jiova. Na Kalou tukuna o koya, dou tubu, vakaluveni mo dou tawani cei? Tawani vuravura. Qo tukuna ratou kua. Tou toka ga i ke, tou cakava e dua na vale. Me da tiko ga vakadua, e toka nodra sa coqa na cava? Sa qai vakasesea na Kalou na nodra vosa, ko ra sa qai tawana kina na vuravura. Ko ira sa lako qo na tokalau, ko ra lako tiko ena tu i cake. Ko ra sa lai tawana tiko ga, ko ratou lai kacivi lesu mai kina o Eparama mai Uri. Ko sa Kuwait tiko nikua, e? A vakatoka o Mesopotamia. Ia, ni kevaka o vakamuria e dua na theme. Ni na lako tiko ga mai nomu vaqaqara. Ya na vanua ko ratou lai lakova mai o ratou na tamata vuku mai vei? Na tu i cake. Na tu i cake. Ya na vuna ni o raica na vale tabu, ni gauna e tara kina na vale tabu, e qara tiko na kena matamata vaqo i vei? I na tu i cake. O ira na tamata e valavala ca, ko ra talaidredre ra muri na gaunisala ya. Ni ra lesu mai, e dola tiko vei ira na katuba ni nodra. Io, liuliu ni vuli, au vakasamataka, eda kauta mai na vakasama ya ki na ka sara ga e yaco tu na gauna oqo. O na tu i cake gona na vanua e sega ni cegu rawa tiko kina na veivaluvaluti. Tago na levu ni vuki tani. Baleta ni levu ni vuki tani. E? Era volekata na vanua e a veikacivi kina na Kalou vei Eparama. E? Ia, tamata era qaravi matakau tu ga, era qarava tu ga na veivakavuvuli lasu eso. E? Ia. E dua ga na ikumukumu lailai ko ra toka ya, ko ra kila tiko na Kalou dina. Kena vo, era qarava tu na veivakavuvuli tale eso, e. Io. Era vuki tani tu ga. O na tu i cake gona ya. Se vakayagataka dua tale oqo, o ra na vuli Vola Tabu ena dua ga na vosa, vaka na cava, na loloma, e? Rarama. Koya ko ra vakayagataka kina so na cava. Sa na toro ga e dua na vosa me nomu gaunisala ni vuli Vola Tabu. Se vakatokai e dua na book study. Book study, mo vakayagataka sara ga e dua na ivola mo vulica. Kei ka mada na ivola nei Jona. E? Vola nei Jona. Jona wase e 1. Jona kei na cava? Kei na cava? Nona dro koya, e? Jona wase e 2. O Jona kei na ika. E? Sa tu koya kete ni ika. Wase e 3. O Jona kei na koro levu. Wase e 4, sa o Jona kei na cava? Kei na Kalou. Ko na rau sa veileti tu, a lai vakacakava ko dua na vunibeli. A dua na book study ko rau ni cakava. Vei ko rau ni vakataka ga qo. Wase e 1 sa tu na Kalou, tu cake, lako i vei? Lako i Ninive. Ko qai lako sobu, lako i vei? Lako i Jopa. E veibasai sara ga na vanua e lako kina ko, tu na me lako vaya, ko sa qai muri sara qo. Lako sobu i Jopa. Ni sa lako sobu i Jopa, lai sauma na vodovodo, lai vodo i waqa, lai lako sobu tale i vei? I dreke. Sa lai moce, sigi moce ga, qai tukuni vaqo, e moce lutu, siro sobu sara ga. Na gauna sa lai wa, oti na vakawari madigi sa kilai. Eratou tauri koya, lako sobu tale i vei? I loma ni wai, kolotaki koya i wai. Mai wai, sa baci cava? Sa baci lako sobu sara koya i kete ni ika. Qai lai vosa toka mai o koya, turaga, au sa tiko mai Etesi. Ruku ni veluve na veivereki au na lumi. Na veiwekani, vaka na gauna mo Bible study kina, sa tekivu tukuna vei iko. Na gauna ga iko vakanadakuya kina na kaci ni Kalou ki na nomu bula, iko sega ni vakila ni sa itekitekivu ni nomu sa tekivu siro sobu. Ia, ka vakavinavinaka, ke iko cakava nomu book study, iko na raica o Jona, sega ni waraka o koya me luaraki koya na ika. Sega ni waraka o koya me yaco dua na gauna vinaka. Koya na vanua ga e leqa toka kina ya mai na kete ni ika. Qai tala mata o koya, turaga, au sa tacake yani. Au sa bubului au yalayala meu na cakava tale na ka au a cava. Ia sa cakava o koya, e cavuta o koya na masu ni vakatutusa mai na vanua e leqa toka kina. Sega ni waraka o koya me ciciva ni lotu. Sega ni waraka o koya e dua na italatala me raici koya. E cakava o koya na digidigi ya, e qai vosa kina na Kalou ki na ika me lai luaraki Jona. I vei? I vanua mama. So na gauna da qai dau kaya, e lai luaraki koya i Ninive. Meda sega ni kila tiko na iyaloyalo ni vanua oqo. O koya e luaraki koya ga i vanua mamaca ya, o koya via dro vaqo i Spain o koya. Luaraki tale kea, tukuna vei koya tu cake tale, lako tale i vei? Lako tale Ninive. Ya na book study, kemudrau na turaga. Ke so era via vakayagataka na kena vulici na ivola, dau tiko so na vakarau ni vuli Vola Tabu, ke ra na veituberi kina so na dau ni Vola Tabu, me ra raica na ivola taucoko ena dua ga na iyaloyalo, e? Vola ni Vakatekivu, na nodrau veisoli na Vakatekivu kei na Lako Yani. O Lako Yani kei na Vunau ni Soro, nodrau veisoli Vunau ni Soro kei na Tiko Voli mai na Lekutu. Yacova na ivola ni Vakarua. Vakarau mate o Mosese. Lade kei na Josua, rau veisoli tale na ivola. Era veisoli sobu, Josua kei na Dauveilewai. Kevaka e so na vinakata me tiko na gauna ni vuli, sema tiko mai na Hope Channel Fiji. Ena vica na gauna lekaleka keitou sa na vakatara yani kina e so na gaunisala ni kena vulici na iVola Tabu me ikuri tiko ni vuli eda veitalanoa tiko kina. Resi vuli, iko cavuti Jona tiko, e? Au via tukuna wale ga na ka oqo ni bera ni totoki. Ra dau raici Jona cake tu ira na Isireli, e? Io. Io. Dua na parofita cecere. Baleta na cava? Baleta na gauna sa luaraki koya oti kina na ika, sa lai vunau koya vei ira na kai Ninive. E vunau ga vakadua, era veivutuni e 120,000 na tamata. Mai vei koya na tui kauta sobu, e? Ia dua na gauna qai vunau tiko o Jisu ena varada nei Solomoni mai Jerusalemi, qai tukuna vaqo o koya: E dua e tu cake tiko oqo, e vunau tiko oqo, e cecere cake mai vei Jona. O Jona e vakabula e dua taucoko na koro Ninive. Ia o Jisu Karisito, koya e siro mai me mai vakabulai vuravura. E? Na wale, so na vuli Vola Tabu keda na cakava, ra veiwekani, me vukei kina na noda bula, e? Kevaka e so, keitou sa dau kaya tiko yani, ke so na ikumukumu tiko qori, so na veivuvale o ni gadreva mo ni vulica na iVola Tabu, 813 813, ra na qiri mai na Hope Channel Fiji, me dua ra ni veisiko yani me vukei kemuni ena nomuni tikotiko, se hopechannelfiji@gmail.com. Biuta mai kina nomuni kerekere ke ni gadreva e dua me lele yani me lai tuberi kemuni. Ka marautaki vei keitou na tacimuni ena Hope Channel, na valenivolavola lotu ni Kavitu, me vakayacori vaka kina mo ni vukei mo ni kila na vakayagataka nomuni Vola Tabu. Kemudrau na turaga, dua na ivola toka qori. Tiko tu na nodratou tiki ni Vola Tabu kei na Aisea 55. Okay, au kerea dou wilika mada ga na tikina e 1 kei na 2. 55. Io. 1 kei na 2. Oi kemudou vakayadua ga sa via gunu, dou lako mai ki na wai. Ia ko koya sa sega vua na ilavo, dou lako mai. Mai volia na kemudou ka kania, io, dou lako mai, mai volia ka segai ena ilavo se na ivoli, na waini kei na waini sucu. Okay, raica toka ga kina nodratou vakasama. Drau cega na Vakatakila 22:17 i muri, e? Otioti ni veisureti. E, otioti ni veisureti, otioti ni veisureti. Okay, ena tikina 17. Sa kaya na Yalo Tabu, e? Sa kaya na Yalo Tabu kei koya tale ga na watina yalewa, lako mai. Me kaya tale ga ko koya sa rogoca, lako mai. Ia me lako mai ko koya sa via gunu, o koya sa vinakata me mai gunuva wale ga na cava? Na nomu sena, mai volia na kemudou kei na memudou, sega na ivoli se na cava? Ilavo. Dua tiko ga na veisureti ya. Io, na raica na tiki ni Vola Tabu lailai sara qo, matai ni vola, sa kaya na Yalo Tabu kei koya na watina yalewa, e? Kei koya tale ga na, e? Io. Okay. Watina yalewa, lako mai. Ia me, raica na me, dua na matai ni vola toka qori na ca. Na ca qori takoso mai sau, na cava? Aisea 55 tikina e? Tikina e 1. Okay, na ka yaco qo, vei kemuni na veiwekani. O ira vakataka ga na makete levu i Suva, se Lautoka sa tiko kina, bus stand tale ga, e? Ko tasiri yani ke, ratou tukuna toka mai vei iko, pasela, ika, gunu ti. E, makete levu i Suva, na lako yani. Rourou vakamateni, rourou vakabulumakau, e? Ika miti. Uru ni vonu. Uru ni vonu, io. Era kaci vakatoka. Ia, ni ratou kaci. Sega ni kaci mo lai kana ga vaka na dau kaci veivale. Ni bula vinaka na tiko na makete, o ni na sema tiko. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Na ilavo tiko kina. Ia koya veitalanoa tiko na Aisea 55. Koya tukuna tiko mo ratou, mai kana, mai gunu, e? Ka ra dau cakava qo, kevaka sa caka nomuni siga ni sucu Master Lui. Kila Master Lui levu tiko nona ilavo. Qai sureti keitou me keitou lako mai, me keitou mai cava? Kana, e? Na tiko ga eso na sureti mai, so e cava, sega ni sureti. Okay, keitou na kana loma ni vale. Okay, o ira na sega ni sureti mai, sa qai na vuku ni loloma, ko sa qai dau lako dua na vanua ni veivoli, qai sauma kece vakadua o koya na stall ni volivolitaki. Ka ni gunu, kakana, sauma kece vakadua. Sa sauma kece, e qai nona itavi ga o koya, koya e raica tiko na stall, ko me kaci. Kana, gunu, o ira na tasiri, vaka ga na makete i Suva se Lautoka. Rogoca ga ira, orait. Na cava qori? E voli qori. A qai rogoca tale o ira. Volia na kemudou kei na memudou. Sega na ivoli, sega na ilavo. Qai rogoca ga ira, kila ira. Ha, sa saumi oti. Ke o yaco yani kina, cava ko ni tarogi ka kina? O koya e kacikaci tiko mai ya. Taro koya, sega na ivoli, sega na ilavo, sa kaya iko sa free na ka qo. Ni o na yaco yani, na cava na taro na taroga vua? O cei e sauma? O cei e sauma? O cei e sauma, o koya sa na kana ga. Kana, sa tukuna mai o koya, Master Lui. Kana gunu. Ni o sa kana gunu, tomana, tomana sara mo lako gaunisala. Sa marautaka na veisotavi. Nomu lako ga i gaunisala, o raica tale so lako mai. O ira era sega ni takoso mai ira vua na vanua ni volivolitaki. Se tu ga mai vaya, o sa lai tukuna i kea. Ei, kana gunu, sega na ivoli, sega na ilavo. I vei, sa tukuna gaunisala. O ira lako mai sa qai, ra voleka mai sa rogoca tale na kaci. Ra lako ga yani, ra lai kana, ra lai gunu. Ka ni vakavinavinaka ga me ra lako ra lai cava? Ra lai tukuna. Koya ko tukuna tiko na Vakatakila. Sa kaya na Yalo Tabu kei koya na watina yalewa, lako mai. Me kaya tale ga o koya sa rogoca, cava? Lako mai. Me lako mai o koya sa via gunu. Ko e vinakata me mai gunuva wale ga na cava? Wai ni bula. Dua na ivakadewa vou, lako na vica na yabaki sa oti na iVolatabu na Bible Society. E tukuna o koya me mai gunuva wale ga na wai ni bula. Ka kakua ni sauma. Baleta na cava? E sa saumi oti. Amen. Ena delana mai Kalivari. So, ya na Bible study, ena vukei kemuni, ena vuku ni gauna sa toboki keda. Me rawa ni vakayadrata na noda vakasama. Na veiwekani, na Kalou e vinakata mo drau veikilai. E vinakata na Kalou me tukuna vei iko na lomana. E vinakata na Kalou me vukei iko mo kila na ka mo cakava ena vuku ni gauna dredre veilecayaki eda bula tiko kina. Liuliu ni vuli, kerekere. Bera ga ni tou tinia. Dua na tiki ni Vola Tabu totoka tiko qo. Okay, dua na miniti, dua na miniti, sa oti eda tou. Siga Vakalulu. Me kua ni lutu. Aisea 50 ena tikina e 4. Sa solia vei au na Turaga ko Jiova na yame sa vakavulici rawa, meu vuku itokona ena vosa na tamata sa cegu oca. Sa vakayadrati au ko koya ena veimataka, sa vakarorogo na daligaqu, meu vakarorogo me vakataki ira era sa vakatavulici. Sa basuka na daligaqu na Turaga ko Jiova, ia kau a sega ni beca, kau a sega. Emeni. Na daligada me vakarorogo, me da kakua ni beca na lewa ni Kalou kei na lomana me baleti iko. Rogoca ra veiwekani. Dau kaya e dua na turaga, keirau dau veitalanoa vakalevu, turaga ni talatala ni Wesele, Reverend Ananias Soro. Tukuna vaqo o koya, na Kalou sa set tiko. O kedaru ga leqa. Okay, na nona vinakata na Kalou sa set tiko, vinakata me vukei kedaru, vinakata o koya. Solia na nomu gauna, solia na vanua, me vosa kina o koya vei iko, dolava na daligamu, me vukei iko na Kalou. Amen. Sa noda gagadre ya, ya tale ga na nomu digidigi, na tiki ni gauna oqo. Au kerekere, vakacavara na ulumu, bobo na matamu, me dua noda masu. Neimami Kalou, tiko oqo e dua e sega ni dau marautaka vucesa na wili Vola Tabu. Keitou sa masu nikua ena kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu, ni vukei koya me raica na talei kei na kamikamica ni veika e vavani na ivola ena nona veikilai vata kei kemuni. Sotava na nona bula, ni vukei koya. Solia vua na gauna me rawa ni vakacakulea kina na drau ni veiyavu ni Vola Tabu me kunei kemuni. Sotava na nona bula kei na nona matavuvale, keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen.